Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok Rahul Mili Vlog YouTube channel sopé. So guys, silo ngo aipé video sé médérna bonaidung. Kuna miyémílo ngo mane night duty yekol galangkula. Apina 13 sogel kal dungai mobile némanol. Tomtonam Mising most popular Nobo Noresh sirké mane koborak tatpala kabéksula ngo aipé mane médérkang. Tani dé paralyze ila aipé mane ngolu dukla dungabong. Bí érémpé bím dopyok patom laém. Guwahati bí dopyok patom laém. Ngo aipé mane video sé médér bonaidung. So guys, nolu appíng sé video share langka jiman pare. Appíng lékon kumang kayé bím appíng Mising réngamé, érémpé cancer ilo durakdo bidung sukaji, ek dui toko rakom. Bímsin appíng Mising réngamé CM, MLA rakom. Aru ngolukké Doctor Ramesh Pegu sir bímsin ludungka. Sir, ek dui toko rakom ngolukké Nobo Noresh kayé bím appíngé ohaila émna luparu. Kai odokké akodolo video. Mising réngama, appíng supak main topic do ka. Main topic do nok kono miyémílo, ngolukké Nobo Noresh sir bí Dhemaji tokké Guwahati upo mane bí okkai dé bridho pension poisa lok légapé mane ikap gíta émda. Émtonam bí kapé okkai bí tu kinabi lago. Paralyze ila ém tani dé lamté male gílamang émna. Ajjo aigomé rungakui. Tani dé érémpé bím je Guwahati bo je Dhemaji tokké Guwahati bo gídor je bridho pension tokké légang gídom je bím je émpé dopyong payépé émna. Ajjoko Mising réngama ngolu mémípésin mémangai. Jiman pare Mising réngama bím sohai toka émna appíng kumbo kumbo ludung. Aru ngo video sém mane kable kable olop bonaila dung Mising réngam. Nolu jiman pare ek dui toka rakom video sudeka. Odokké Mising réngama, Nobo Noresh sirké nidom ajjoko tatlíkpolai appíngé. Bím tu appíngé mébodagai. Jeneko lékon kumang kayé bím supak appíngé érémpé idodém appíngé kadum suka. Supak bímsin édém appíngé kadum sula émna ém. Luge okulai bím video. Nobo Noresh sirké nidom ajjoko appíngé tatlíkpolai. Mising réngam, odokké video sém ngo bí sékgolo mopurubong, mane video mane moidai kuma laga moi lukin kuma pirubong. Dédaggom appíng Mising réngam moin kain sém kabilang. Odokké jiman pare Nobo Noresh sir bím appíng Mising réngam lélekpé gílen laém. Ek dui toka rakom appíngé sohailapé émna kumpa lukela video sém sékgolo mokodubo. Mising réngam otroi, Mising réngam turiyariyé.